Raja Diti. Tangkep keluar ngadeg Diti. Indra setata sueca ngiring panjak enten dalem panjak bakti ngiring. Nika té mawinan semeton titiang iriki utamayang ring puri Sakya Kawan. Sagilik, saguluk, saluglung, sawayan, satu paras, paros, sarpunaya, aduh, aduh. Rawah. Jeg gelar gelur i banci, pesuang i banci. Bawa kencang pesu jani. Oh. Yén kéto sayagayang malu, Beli. Ah, suba-suba antara dong, Beli. Berpikir né tenang. Bangkit dong, betul, bangkit dong. Panitia jail. Jail lengker orang ci panitia. Panitia Betawa mau makarya misi ngadang dangdut. Kén dangdut. Adang-adang ada dangdut. Kayan ci celang ben maco, banci kayan. Sing ja kéto, Beli. Nggih. Busan di belakang sing makebat, berjani dini makebat. Tempatnya dadakan. Né sing ja jail panitia tawang ci. Mana né sing marah? Reak padang. Reak apa? Tawang bro gino mun celeng-celeng ikan anak tawang ci. Aduh, lanjut ah. Ah, sudah. pamedal di Kangin. Uling pamedal di Kangin, eh. Nepuk beli Candi Bentar. Ah, nepuk beli Candi Bentar. Candi Bentar to palas. Palas. Ané kén patut palasan. Oh, suksman Candi Bentar to palas sing. Palas. Ané patut palasang beli apa? Apa né patut palasang beli? Satripu momo angkara raga jang di jaba. Oh, yén raga tangkil pura, benar. Tangkil metelep ka parhyangan, pang sing ngaba keneh jelé-jelé. Tangkal pada Candi Bentar. Candi Bentar. Suba neked di lantas di madianing pura. Ah, di madianing pura. Nepuk beli Candi Kurung. Ah, kata Candi Kurung polih beli, apa artin Candi Kurung to? Ané kurung raga yasa jenanang raga, né patut kurung ikiang pikayun nangkil ring Ida Sesuunan pamekas riki sing kéto. Oh, saja. Yén suba nyak pakedék pakenyung, sinah ditu cihna bakti né raga ring Ida Sesuunan. So, né utama. Benar. Né berat. Apa, Bu, again? Pang sing apa pincar? Iya. Mané pincar né? Sing pincar, ping telu tawang ci artiné. Apa fungsi pincar? Iya, angka telu, angka tenget. Oh, sing angka telu, angka tenget. Iya. Kebani beli orang angka telu, angka tenget, asal dasar bumi ada telu. Apa dasar bumi ada telu? Pur, buah, lawaning suah. Pur, buah, suah. Ya. Yén pur lantas adi bani beli orang telu? Iya. Iya. Bani beli orang telu dasar apa ada yang jelas tawang iki. Oh. Apa, eh? Itu. Pur, buah, lawaning. Pur, buah, suah. Dasar telu yang kedenget liu telu dan ada Trimurti. Trimurti. Oh, cowok ning isi bumi. Yén ning pur, buah, suah, ké pur ané betén kéto. Ah, pur ané betén. Yén suah, eh? Suah ke di tengah. Oh. Kan di luar suah. Yén buah ke di tengah. Buah tengah. Oh. Yén tolih beli manusa masih telu masih. Kéngkén matur maksud di manusa telu. Iya. Manusa kedekan manusa dadua tawang ci. Adi dadua beli. Luh kelawaning waning. Aing. Telu. Kéngkén. Yén alih beli telu ada pur, buah, suah. Oh. Ané jani to beli. Oh. Manusa nak telu ketekane. Apa ketekan manusa telu nak dadua né tawang beli? Mani. Oh. Luh. Apa ya? Ah, tawang beli maksudnya. Mani luh bancih kéto maksudnya. Saya maksud pengadeg ya. Oh. Pengadeg tolih beli to istri né dauh macam apa itu? Oh. Tolih beli. Kéngkén maksudnya. Yén uling betén pur batis né. Batis, eh. Ané macam apa? Batis. Batis. Oh. Ané tengah-tengah buah. Buah. Ané mabuah to apa? Cing aing. Adi aing-aing orang beli. Ci nak makarya ngrambang buah di sini. Yén batis macebur. Oh, batis cebur. Ané mabuah to apa? Ci ngraosang pangidang melah sangané jelék-jelék di Candi Bentar jani ci ngortang né jelék-jelék. Dok. Dija nak, dija ci maan ketekan kéto. Jangan dinilai dari segi negatif, mari kita nilai dari segi positifnya. Harus uling né positif malu. Harus. Nilai sing kéto. Bok, eh. Bok, babu sirah. Oh, sirah. Tuh, ketekan pang betawang pur, buah, suah. Oh. Suba lantas kéto makejang beli nangkil ka pura. Bo makejang lantas tangkil ka pura. Neked di pura ada né madan ketekan panca gita panca suara. Nah, yén raga nangun yadnya harus ada ketekan panca gita. Apa dén to? Mara metlep apa ada dini? Ada mara metlep beli ka kidungan. Ada suaran kekidungan. Ah. Ané nomor dua. Ada suaran gong, setan goé. Ada suaran gong. Oh. Ané dangin umah cang dibi masekan gong pelih li. Kéngkén. Yén dini masekan gong kan luung beneh-beneh gak tepaan. Oh. Dangin umah cang masekan gong lén. Kéngkén. Magongan. Ya suud magamel ngedum sesari. Merebut ngedum sesari. Itu nomor dua. Oh, itu nomor dua. Iya, nomor telu suaran bajra Ida Pinaka Sang Maraga Wiku. Oh, Ida Sang Sulinggih. Benar. Baik. Ané nomor empat ada suaran. Empat. Apa ada ané so japa mantra. Oh, suaran mantra. Ah. Sing dadi besik ajak suaran wéda to. Wéda to dadi besik wéda japa mantra. To dadi besik. Ané nomor lima lantas pinaka jangkepin yadnya. Ah. Ada suaran kulkul, suaran panjenengan. Ah, tuh. Teka pinaka yadnya. Yén bo masuara makejang to jangkep yadnya sing kéto. Aja. Yén alih wimba cara contoh masekan gong raga magamel. Oh. Yén cara alih cara jani diastun mabéda-béda, ada kendang, ada trompong, ada réong, ada kecek. Oh. Makejang mabéda. Yén suba ngidang nepok. Sinah luung. Ritme benar. Sing kéto. Benar. Betul suara ané melah. Itu masih iraga pengayah jak makejang. Yén mangkin sampun prasida tangkil ka pura mabesikan pikayuné. Yén suba nyak mabesikan labda karya sida karya ikanang yadnya. Oh, né utama. Benar. Bencingah pura pang ada ajak magedu rasa kaki pinaka. Pang ada ajak matutur-tuturan. Pang sing iraga pelih sing jetu. Pelih iraga lantang tuturé liu pelih iragané. Pang biasa nak tua jaluk kamen. Rasa kerisik sing kéto. Kondén ngelilé teng mako. Aduh. Kenep, hei. Ini maksud itu, tabang itu, tabang itu, di urus itu. Hei, yén ngalih bolong, kaki betul, benuan, eh. Senterin malu, senterin malu. Sing tepuk, tepuk. Né bolong né. Né bolong, eh. Nah, yén nak tua kéné ngaba pengeloncokan. Yén iraga truna kéné pengeloncokan. Dalam. Aduh. Modél kéné-kéné kaki. Nimpuk. Napi nika? Wow. Ya. Apa dini karnaya dengan pengarajan? Ah. Oh, aduh, dah tangkil mrika ketika ngayah, kata. Ngayah. Itu. Oh, bunga antik, Les. Beli menen bunga, maksudnya. Beli ke kamu, tahu rumah pecah. Dikit, main, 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 main. Ayo. Ki bo mandos. Aja nak tua masang bunga, sing bisa ngoyong, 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 ngoyong. Yes, yo. Né mau batin. Ah, baru bener. Aduh, ini Ki. Pamekas ngayah lantas ini kaki kaidin cang tulung. Apa kaidin tulung? Makejang bajang-bajang, makejang truna-truna, pun pada semuyuk ngaturang ayah, jani ada pertekan jani apa? Patut ngai ancak, ngai sengkui, ngai glangsah, to nak malu cuma itu. Déwa Ratu Tut. Aw. Agung pakaryan itu. Ane ranang agung aja. Jalan karya niwas, niwasin. Pamargin karya né, Beli. Iya. Pamekas baru pengayah, pengayah. Tumben tuh, tumben beli ngayah kéné tuh. Engkén. Selag rejang. Kuting nasi nyelag beli. Artiné itu istirahat. Oh, tuang pang tenan mandi dori. Pang kedé bayun pragina atur ajengan malu. Nah. Ané busan suba rejang déwa suba. Rejang déwa. Oh, tawang Ida pinaka pamarisuda ikanang yadnya. Nah. Sing kéto. Mapan Ida kasengguh Buddha, kasengguh masih Siwa. Yén Ida pinaka sulinggih nglarang ané madan Siwa, Ida Brahmana, Ida karya nglarang masané wastu Buddha. Yén ada diaja kapuput déning Brahmana Buddha. Ya. Ida pinaka Brahmana Siwa. Siwa. Tegap maka kalih to beli Siwa kalawaning Buddha. Yén ada diaja Siwa kalawaning Buddha. Ah. Ida pinaka pamarisuda sing kéto. Nah, jumia kanang Buddha kala pinaka ngupa saksi yadnya. Iya, nah, nah, nah. Dap dabang, dap dabang tuh. Pang sing ulian beli ngajak cai red-red wibawan Ida. Boleh malah sangkele, sangkele Ida Brahmana beli.